Assalamualaikum, Abi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, Abi, bak malam nyoe, nyang peurtama lôn jak silaturahmi bak Abi. Gét, gét. Nyang keudua, Abi, lôn jak tanyong peurtanyaan bak Abi malam nyoe. Gét. Nyoe, Abi, na lôn kalon bak media teuntang teungku peunceramah, Abi. Nyoe teuga that geuteumeunak, Abi, bak media. Ya, ya. Dan bahkan teungku-teungku nyang seumeubeuet na cit nyang teumeunak. Ya. Tapi meunurot lôn kalon dalam kitab tasawuf, teumeunak nyan kon hana jeuet, Abi. Ya. Meunurot pandangan Abi, kiban, Abi? Ya, gét, malahan teumeunak nyan disangkakan teukabu. Teukabu, Abi? Jadi, lôn jaweueb deungon Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma ya Aliyu ya Azim, ya Halim, ya Alim, anta Rabbi wa ilmuka hasbi, fa ni'mar Rabbu Rabbi, wa ni'mal hasbu hasbi, tansuru man tasya, wa antal azizur rahim. Jadi, lôn jaweueb, nyang peurtama, lôn peugah meusti teungku, teungku teumeunak. Nyan teungku nyang teumeunak aneuk murit droe geudum nyang seumeubeuet. Trok aneuk murit seumeubeuet lam balée atau kon lam balée, nyan nyang teumeunak. Teumeunak nyan deuh cit. Cuman seubeunajih teumeunak nyan teukabu. Ma uroe nyoe masalah jih di murit nyan ka batat that. Ka brat that teukabu i murit. Sehingga i teungku hana geutu'oh lé peumuphom keu murit. Meugeuteunak teuk. Nyan hana masalah. Teukabu di ateueh ureuëng teukabu sunat. Nah, meunan. Kareuna murit ka batat that, watée bahasa peue geunak peubatéh di teungku nyan, sehingga hana bahasa nyang laén bak geupeuyakin murit, nyoe keuh teunak. Sehingga apabila teungku nyan ka geuwoe bak Allah, aneuk murit nyan ka beurhati-hati that. Diingat, teupeugah gurée, ureuëng nyan beungéh apabila tapeubuet nyang lagée nyan. Beungéh apabila tameurakan kon bak teumpat droe. Beungéh apabila tameukaum kon deungon kaum droe. Meunan lah kira-kira. Maka jeuet geuteunak. Kon ka salah nyan, kareuna hana geutu'oh peugah lé, ka teukabu that i murit. Rab hana geutu'oh lé muphom, geuteunak. Ya. Lagée keubeue. Lagée keubeue. Nyan, saya kira keubeue nyang jak dan namun hana payah tapoh. Hana teupat lé namun ijak, meugeupoh teuk lé rumoh. Nyoe masalah jih. Meunan cit ureuëng beuratoe. Nah, ban. Kareuna nyang jak deungon ureuëng beuratoe nyan, di saboh segi nyan ka jeuet keu murit dum. Hai ureuëng nyang bukon. Lagée ka jeuet keu murit, lagée ya, mantong deukeut lagée. Nah, meunan. Jadi meunan nyang jeuet lôn jaweueb. Ya, jadi bék dek-dek teungku ka geuteunak, hai kiban geuteunak murit. Murit droe geuh geubri peungeurtian. Nyan bék dek ambiek puseng. Nyan meunan. Meunan jih. Mudah-mudahan na beureukat. Nyang laén peue na lom? Hana lé, Abi. Jadi cok keusimpulan, hana jeuet keu masalah sapeue. Kareuna hana jalan laén ngon geupeuyakin murit. Kareuna murit ka patat that ka teukabu. Ya. Hai patéh lé. Nyoe keuh surah teukabu, ateueh ureuëng teukabu sunat. Nah, jeuet singoh jeuet tapeugah laén, meunyo hana meungerti, jeuet tanyong lom bak ulôn. Nyang maksud geutanyoe beujroh that dalam até geutanyoe. Tatilik keupada para ulama, para pendakwah. Saban. Dakwah nyan ka ureuëng bri naseuhat lagée bunoe. Ya, lagée geurumpok lam kitab, geupeugah laju naseuhat. Ya. Gaya hana tujuan. Peureukeuen bijak patéh geuh nyan, na, geuh nyan peugah naseuhat. Nyang hakikat peupatéh Allah. Ha, ban hana kapasitas geutanyoe nyoe untuk tapeupatéh ureuëng nyoe hana. Nyan hak daripada Allah. Ya, ban. Kiban cit, geutanyoe tugaih peugah, ipatéh jeuet han jeuet meunan. Peugah laju. Ya, ban. Jadi, hadanallahu wa iyyakum ajmain, mudah-mudahan ada berkat. Ya, ban. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Peumeunanggap that.